Sugi mayokta achauba khongchat amaga loinana governor da taksin gadawre. Pawasi ngarang nung tilfong kiba pandam pause dagi lakwat savanay. India government amadi kuki militant sangi maragta chanariba suspension of operation. Su makata na chanaba yaroy. Tha asigi kun ganitoy da miyam gi achauba khongchat amaga loinana governor da memorandum pisilaga nay. Khongjang asida lamdam asigi miyam pumnamag na sagot piyu hayna. The United Committee Pukhaw GP amadi making dolay thabi GP na phongdorok le lamboy khulge iray malampak tangarang pangthukiba pawgi may pamamada committee asigi mihut sagol sem Johnson na haikivada India laingak amadi kuki militant sangi maragta chanariba su makata na matam sangdokan ba yararoy maramasi na iramdam kan ba apun balup ikal United Committee Pukhaw GP amadi making dolay thabi GP galoy na Biles Protection Force na sinduna tha asigi kun ganitoy gi ayuk pung taramatoy dagi hawduna Samray ground dagi Governor Banglotam na achawba khongjang changsinduna memorandum pisilaga nay kuki militant singi su makata na sathaba yaroy hayna changsin gadoriba khongjang asida Kundrakpam kendra amadi lamdam asigi laydiba mahiroy loop mayra paibising amadi miyam pumnamag na sagot piyu hayna miyam da pawjel khe nongsum dagi UNLF pi lawthokpa yaroy pawasi ngarangong tilfong kiba pandam pawse dagi lawkhat savanay Nongsum dagi UNLF pi lawthokpa yaroy hayna Universal Mother Organization UMO kumbi na sinduna kumbi kaithelda ngarang wakat mipamduna khongjang changsin khre khongjang aduda saruk yakiba singna nongsum dagi UNLF pambay group ki khulngak liba kadar sing lawthokpa yaroy UNLF pambay group handokina bahona riba kunganithoy suba Assam Rifles ki thawong yaning de haiba kholaw kaya su lawkhe UMO gi president nongmaithem Romabati na phongdokibada nongsum dagi UNLF pambay group lawthokna bahona riba Kunithoy suba AR gi thawong athubum matamda handokadabane natraga de Manipur gi mamasing na akan ba khongjang kaya changsilakan nei loina na mafam aduda laiba UNLF pambay group ki isa singsu khongpham sena mafam adu ngaktuna laigadaba nei icha singgi damak mamasing na khongpham sena lepli hai khe